Abadaki. Edrych am Malken, mae'n disgyn bron I Niwl. Cyfle clir i'r ymwelwyr. Crisiad peniad yn ei da gan Malkin. Niwl, cweit, yn cael cyffyrddiad digon cadarn. Yna 10 munud o'r gêm wedi chwarae. Ryan Rodgers a Naim Arsan I gymryd y gigrydd. Arsan! O, campus! Naim Arsan! O, chwip o ergyd. Dim gobaith o gwbl I Joseph Smith yn y gol. Jones, McCready. Erbyn y mas yn ôl, McCready, godi bel I fyny i'r cwrt, Smith. A'r peniad I mewn gan Acban, disgyn I Rushton ar ergyd. A'r cyfle gorau, 19 munud o'r gêm wedi chwarae. I'r tîm cartra, Nick Rushton ar ergyd. Mae Aaron Edwards at Sebi Abadaki, symudiad hyfryd. Mae dal yna I Abadaki, ac I gefn yr hwyd, a George Newell oedd yna. Wel, mi oedd o Sebi Abadaki yn benderfynol yn y fan yna, doedd. Gafodd ail gyfle. Y gol hawdd yn y diwedd I George Newell. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Naim Arsan eisoes wedi rhwydo. Un arall o fymryn heibio'r postyn. A Naim Arsan, mae o'n berig bywyd o gicio'r hydd. McCready. Rushton. Acban yn ôl at Rushton. Hyfryd Acban. Disgyn I Hill. Sydd at y golwr ond symudiad gorau'r gêm gan y naill I ma'r llall. Bae Colwyn canfod I dynion yn gilfydd ac yna'r ergyd gan Matthew Hill. Hwnna'n siomedig braidd. Jones. Disgyn fan I Tommy Creamer. Oedd yr ail gyfle I Bae Colwyn o fewn munud. Gyda gol cyn yr egwyl. Neu byd o les iddyn nhw. Tommy Creamer ar y foli. Absalom. Gyda Newell. Disgyl I Malkin ar ergyd o'na chi arbediad. O, chwip o ergyd gan Joe Malkin. A'r arbediad yn un rhagorol gan Smith yn y gol I Bae Colwyn. 4 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. Aaron Edwards yn ddofn y tro hon. Aros White ar y postyn cella. Bwled o beniad. A mae'r triffwynt yn ddiogel i'r ymwelwyr bellach ddyliwn ni. Daniel Jones. Hyfryd at y Kai Owen. Geisio mynd hibai ar Sano mi nath Owen y dda. Yn ôl I fewn at McKinley yn gyfer Iacban! Oes na obaith I Bae Colwyn. Yna 12 munud o'r 90 yn weddill. Wydoien Acban. Gol I Bae Colwyn. Downs. Alex Downs ar ediad I fyny'r cwrt! Oedd penderfyniad gyn y dyfarnwr ac unwaith eto! A mae hwn yn gigo'r sbotyn! Oedd y gyntaf ddim o bosib, ond mi oedd yr ail gan Absalom. O, drama! Drama yma ar ffordd Llanelian. Acban. I reid mwy o obaith i'r tîm cartra. Acban! Yn sicrhau bod hwnna yn ddiogel yng nghefn y rwyd. O, mae gynnon ni ddiweddglo dramatig yma.